Cūḷataṇhāsaṅkahesuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme migāramathupāsāde. Atha kho sakko devānamindo yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho sakko devānamindo bhagavantaṃ etadavoca: Kittāvatā nu kho bhante bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti? Accantaniṭṭho accantayogakhemī accantabrahmacārī accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti. Idha devānamindo bhikkhunā sutaṃ hoti: Sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. Evañca taṃ devānamindo bhikkhunā sutaṃ hoti: Sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. So sabbaṃ dhammaṃ abhijānāti. Sabbaṃ dhammaṃ abhiññāya, sabbaṃ dhammaṃ parijānāti. Sabbaṃ dhammaṃ pariññāya, yaṅkiñci vedanaṃ vedeti, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, so tāsu vedanāsu aniccānupassī viharati, virāgānupassī viharati, nirodhānupassī viharati, paṭinissagganupassī viharati. So tāsu vedanāsu aniccānupassī viharanto, virāgānupassī viharanto, nirodhānupassī viharanto, paṭinissagganupassī viharanto, na ca kiñci loke upādiyati, anupādiyaṃ na paritassati, aparitassaṃ paññattaññeva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Ettāvatā kho devānamindo bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti. Accantaniṭṭho accantayogakhemī accantabrahmacārī accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti. Atha kho sakko devānamindo bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantardhāyi. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno bhagavato avidūre nisinno hoti. Atha kho āyasmato mahāmoggallānassa etadahosi: Kiṃ nu kho so yakkho bhagavato bhāsitaṃ abhisamecca anumodi? Udāhuno, yannūnāhaṃ taṃ yakkhaṃ jāneyyaṃ. Yadi vā so yakkho bhagavato bhāsitaṃ abhisamecca anumodi, yadi vā noti, atha kho āyasmā mahāmoggallāno seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evamevaṃ pubbārāme migāramathupāsāde antarahito devesu tāvatiṃsesu pāturahosi. Tena kho pana samayena sakko devānamindo ekapuṇḍarīke uyyāne dibbehi pañcahi turiyasatehi samappito samaṅgībhūto paricāreti. Addasā kho sakko devānamindo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna tāni dibbāni pañca turiyasatāni paṭippanāmetvā Yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Ehi kho mārissa moggallāna, sāgataṃ mārissa moggallāna, cirassaṃ kho mārissa moggallāna. Imaṃ pariyāyamakāsi, yadidaṃ idāgamanāya. Nisīda mārissa moggallāna, idamāsanaṃ paññattanti. Nisīdi kho āyasmā mahāmoggallāno paññatte āsane. Sakkopi kho devānamindo aññataraṃ nīcaṃ āsanaṃ gahetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho sakkaṃ devānamindaṃ āyasmantaṃ mahāmoggallāno etadavoca: Yathākathaṃ pana te kosiyya bhagavā saṅkettena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ abhāsi: Sādhu mayampi ye tissā kathāya bhāgino assāma savanāyāti. Mayaṃ kho mārissa moggallāna bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyā, appeva sakkena karaṇīyena, api ca devānaṃ yeva tāvatiṃsānaṃ karaṇīyena. Api ca mārissa moggallāna sussutaṃ yeva hoti duggahitaṃ sumanasikaṃ sūpadhāritaṃ yaṃ no khippameva antaradhāyāti. Bhūtapubbaṃ mārissa moggallāna devāsurasaṅgāmo samūpabbullho ahosi. Tasmiṃ kho pana mārissa moggallāna saṅgāme devā vijiniṃsu asurā parājiniṃsu. So kho ahaṃ mārissa moggallāna taṃ saṅgāmaṃ abhivijinitvā vijitasaṅgāmo tato paṭinivattitvā vejayantaṃ nāma pāsādaṃ māpesiṃ. Vejayantassa kho pana mārissa moggallāna pāsādassa niyyūhasataṃ ekamekasmiṃ niyyūhe satta sattakūṭāgārasatāni. Ekamekasmiṃ kūṭāgāre satta satta acchārāyo. Ekamekissā acchārāya satta satta pāricārikāyo. Ichcheyyāsi no tvaṃ mārissa moggallāna vejayantassa pāsādassa rāmaneyyakaṃ daṭṭhunti. Adhivāsesi kho āyasmā mahāmoggallāno tuṇhībhāvena. Atha kho sakko ca devānamindo vessavaṇo ca mahārājā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ purakkhatvā yena vejayanto pāsādo tenupasaṅkamiṃsu. Addasāṃsu kho sakkassa devānamindassa pāricārikāyo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna ottappamānā hiriyamānā sakkasakaṃ ovarakaṃ pavisiṃsu. Seyyathāpi nāma sunisā sasuraṃ disvā ottappati hiriyati. Evamevaṃ sakkassa devānamindassa pāricārikāyo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ disvāna ottappamānā hiriyamānā sakkasakaṃ ovarakaṃ pavisiṃsu. Atha kho sakko ca devānamindo vessavaṇo ca mahārājā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ vejayante pāsāde anucaṅkamāpenti anuvicarāpenti. Idampi mārissa moggallāna passa vejayantassa pāsādassa rāmaneyyakaṃ. Idampi mārissa moggallāna passa vejayantassa pāsādassa rāmaneyyakanti. Sobhatīvatidaṃ āyasmato kosiyassa yathā taṃ pubbe katapuññassa manussāpi kiñcideva rāmaneyyakaṃ daṭṭhā evamāhaṃsu: Sobhati vata bho devānaṃ tāvatiṃsānanti. Idaṃ āyasmato Kosiyassa sobhati yathā taṃ pubbe katapuññassāti. Atha kho āyasmato Mahāmoggallānassa etadahosi: Atibāḷhaṃ kho ayaṃ yakkho pamatto viharati, yannūnāhaṃ imaṃ yakkhaṃ saṃvejeyyanti. Atha kho āyasmā Mahāmoggallāno tathārūpaṃ iddhābhisaṅkhāraṃ abhisaṅkhāsi. Yathā vejayantaṃ pāsādaṃ pādaṅguṭṭhakena saṅkampesi sampakampesi sampavedhesi. Atha kho sakko ca devānamindo Vessavaṇṇo ca mahārājā devā ca tāvatiṃsā accariyabhutacittā ahesuṃ. Acchariyaṃ vata bho, abbhutaṃ vata bho, samaṇassa mahiddhikatā mahānubhāvatā. Yatra hi nāma dibbaṃ bhuvanaṃ pādaṅguṭṭhakena saṅkampessati sampakampessati sampavedhessatīti. Atha kho āyasmā Mahāmoggallāno sakkaṃ devānamindaṃ saṃviggaṃ lomahaṭṭhajātaṃ viditvā sakkaṃ devānamindaṃ etadavoca: Yathākataṃ pana te Kosiya bhagavā saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ abhāsi: Sādhu, mayampi etissā kathāya bhāgino assāma savanāyāti. Idāhaṃ mārisa Moggallāna yena bhagavā tenupasaṅkamiṃ, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsiṃ. Ekamantaṃ ṭhito kho ahaṃ mārisa Moggallāna bhagavantaṃ etadavocaṃ: Kittāvatā nu kho bhante bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti, accantaniṭṭho accantayogakhemi accantabrahmacārī accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti? Evaṃ vutte mārisa Moggallāna bhagavā maṃ etadavoca: Idha devānamindo bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. Evañcetaṃ devānamindo bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. So sabbaṃ dhammaṃ abhijānāti, sabbaṃ dhammaṃ abhiññāya, sabbaṃ dhammaṃ parijānāti, sabbaṃ dhammaṃ pariññāya, yaṅkiñci vedanaṃ vedeti, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, so tāsu vedanāsu aniccānupassī viharati, virāgānupassī viharati, nirodhānupassī viharati, paṭinissaggānupassī viharati. So tāsu vedanāsu aniccānupassī viharanto, virāgānupassī viharanto, nirodhānupassī viharanto, paṭinissaggānupassī viharanto, na ca kiñci loke upādiyati, anupādiyaṃ na paritassati, aparitassaṃ paccattaññeva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Ettāvatā kho devānamindo bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti, accantaniṭṭho accantayogakhemi accantabrahmacārī accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti. Evaṃ kho me mārisa Moggallāna bhagavā saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ abhāsīti. Atha kho āyasmā Mahāmoggallāno sakkassa devānamindassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā, seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, Evameva devesu tāvatiṃsesu antarahito pubbārāme migaramātupāsāde pāturahosi. Atha kho sakkassa devānamindassa paricārikāyo acirapakkante āyasmante mahāmoggallāne sakkaṃ devānamindaṃ etadavocun: Eso nu kho te mārisā so bhagavā satthāti. Na kho me mārisā so bhagavā satthā, sabrahmacārī me eso āyasmā mahāmoggallānoti. Lābhā te mārisā yassa te sabrahmacārī evaṃ mahiddhiko mahānubhāvo, aho nūna te so bhagavā satthāti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā mahāmoggallāno bhagavantaṃ etadavoca: Abhijānāti no bhante bhagavā aho ñātaññatarassa mahesakkassa yakkhassa saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ bhāsitā. Abhijānāmahaṃ moggallāna, idha sakko devānamindo yenāhaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho moggallānasakko devānamindo maṃ etadavoca: Kittāvatā nu kho bhante bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti? Accantaniṭṭho accantayogakhemi accantabrahmacārī accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti. Evaṃ vutte ahaṃ moggallāna sakkaṃ devānamindaṃ etadavocaṃ: Idha devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. Evañcetaṃ devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. So sabbaṃ dhammaṃ abhijānāti, sabbaṃ dhammaṃ abhiññāya, sabbaṃ dhammaṃ parijānāti, sabbaṃ dhammaṃ pariññāya, yaṅkiñci vedanaṃ vedeti, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, so tāsu vedanāsu aniccānupassī viharati, virāgānupassī viharati, nirodhānupassī viharati, paṭinissagganupassī viharati. So tāsu vedanāsu aniccānupassī viharanto, virāgānupassī viharanto, nirodhānupassī viharanto, paṭinissagganupassī viharanto, na ca kiñci loke upādiyati, anupādiyanna paritassati, aparitassaṃ paccattaññeva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Ettāvatā kho devānaminda bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti. Accantaniṭṭho accantayogakhemi accantabrahmacārī accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti. Evaṃ kho ahaṃ moggallāna abhijānāmi sakkassa devānamindassa saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ bhāsitāti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā mahāmoggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Cūlataṇhāsaṅkhayasuttaṃ sattamaṃ.